Tommy, Bang Faang. Bang Ovi mana? Ovi lagi ke toilet. Kalau ana kasih tahu mereka, nanti malah mereka yang kecipratan komisinya. Hah, ogah lah yau. Apa lu? Alafu sebentar ana mau bicara ya. Sibuk sini. Bu Alafu, yang Pi, ngomong-ngomong, si Apoy punya rencana apa ya masih Rohmat ya? Dong. Bang. Dong. Assalamualaikum. Ben, lu sholat di sini? Iya, Bang. Tadi habis bantuin Bang Faang. Terus sholat. Oh, iya. Gua duluan ya, Bang. Ya, Dong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nyaris. Lu sih. Kalau ngomong tuh lihat-lihat dulu situasi. Woi. Itu dia. Dicariin. Alhamdulillah. Mak, Pak Tur. Nak apa? Ya Allah, dari mana aja toh Bule? Dari Jakarta pergi ke Bogor. Naik kereta, busway pun berguna. Dari mall menuju museum kota. Kamu kenapa sih, Nduk? Yanti bingung Bule. Bingung kenapa? Bingung kapan harus bilang cakep. Itu tadi bukan pantun. Astagfirullahaladzim, maaf Bule. Cerikis. Maaf Bule. Kenapa diem aja, nggak usah ikut-ikut. Balik ke kamar dulu. Apa? Kagak ada yang ngomong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Mas, kalau rumah Mbak Wiwi yang mana ya? Yang ini. Itu siapa? Saya driver taksi online. Mbak Wiwinya belum bayar ongkos taksi. Katanya sih mau pulang dulu ngambil uang. Saya tunggu lama-lama kok nggak balik lagi. Jadi ya saya susulin ke sini aja, Mas. Ah, gitu. Iya. Belum bayar jadinya. Belum, Mas. Ah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kenapa itu muka pada begitu berdua? Tahu nggak, Ang? Tadi gua sama Ovi lagi ngobrolin si Rohmat. Ujuk-ujuk si Gondrong lewat. Lu sih. Lu sih nyalain gua. Mana gua tahu di situ ada Gondrong. Lu nggak bilang-bilang lu. Udah. Ya, mudah-mudahan aja Kang Gondrong teh nggak dengar obrolan kamu berdua. Tuh, kayak gitu jadi orang. Kayak Paang. Wise, bijak, sama perhatian. Perhatian ke siapa aja. Habib diperhatiin, Fatin diperhatiin. Ah, mulai lagi lu, Mas. Ini Bu, kembaliannya Bu. Makasih ya Bang. Sama-sama Bu. Iya Bang. Di sini di mana ya yang jual tas rotan? Tas yang kayak gimana Bu? Kayak gini nih Bang. Oh, yang kayak begini. Nah, Wan. Wah. Salamnya mana? Main one aja. Ya, maaf Wan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Begitu dong. Ada yang bisa Ana bantu, Mas Toto? Iya, Wan Faruk. Ibu ini lagi nyari tas rotan yang kayak begini. Di sini ada yang jual nggak ya, Wan Faruk? Wah, alafu Ana syuf ya, ngelihat. Iya. Ada nih, di Bang Ovi. Itu ada, Bu. Ada. Persis seperti itu nggak? Insya Allah persis. Ayo, Ana antar. Mas, maafin Bule nggih, Mas. Nggak apa-apa. Kan Bule aku juga. Makasih nih, Mas. Aku balik ke pasar lagi ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mbak Tanah, Pak Dur. Pasar dulu ya. Iya, Apoy. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yan, Apoy habis banyak itu bayarin ongkosnya si Wiwi. Bu nggak usah ngomong yang bisa memperkeruk. Apa? Kenapa? Bapak mau ngomong apa? Nyalin saya? Ora sida. Diam, gak usah ngomong. Ayo, masalah. Wiwi, lu kebangetan banget lu ya. Bule, maafin bule ya, Ma. Iya, Yan. Emang bule lu tuh lagunya begitu tuh, Yan. Bingung gue tuh sakit lu. Wi, Wi. Apa? Bro. Bro. Bener, lu mau kemana? Ngapain lo tanya-tanya? Lo yang mau kemana? Bro, sebentar lagi ngaji. Lu kagak ikut ngaji? Lo aja. Bro, jangan gara-gara urusan dunia, lu lupain urusan akhirat. Ceramain gue lo. Gue bukan nyeramain lu, Rong. Gue cuma ingat omongan Bang Apoy. Lu juga pasti inget deh. Kan Bang Apoy juga sering kalau ngomong pas kita lagi di pengajian. Ah, gue lagi malas dengan ceramah. Rong, Mau ikutin gue lo. Astagfirullahaladzim. Alhamdulillah. Bulan ini keuntungannya lumayan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Bang Tommy, Bang Faang. Bang Ovi mana? Oke lagi ke toilet. Kalau anak kasih tahu mereka, nanti malah mereka yang kecipratan komisinya. Hah, ogah lah yau. Apa lu? Alafu sebentar Ana mau bicara ya. Sibuk sini. Bu Alafu, yang punya kios lagi nggak ada. Nanti Ana kabarin ibu bagaimana. Ana minta nomor telepon ibu. Oh boleh, boleh. Ya, Ana catat ya. Ya, Her. Sekarang ibu mau pergi dulu atau jalan-jalan keliling-keliling? Silahkan. Nanti kalau udah ada, Ana kabarin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ana permisi ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ang. Si Faruk kenapa ya? Kejar aja sama kamu, tanya langsung sama dia. Lu gimana sih? Kalau gue mau nanya, tadi aja gue tanya. Karena gue gak mau nanya dia, makanya gue tanya lu. Ya kan saya juga nggak tahu, tahu. Itu dong, ngomong aja dari tadi nggak tahu. Yan, apa kagak disusul aja, Yan? Takutnya ntar kayak kemarin lu, dia hilang nyusahin kita. Tuh. Dok, dia boleh? Kamu lihat driver taksi online bule yang tadi ndak? Loh. Heh, gua udah tua. Lu lihat kagak ada gua di sini? Gak boleh. Kalau ada yang tua dibelakangin begitu. Loh, Ma ada di situ. Bilang dong kalau Ma ada di belakang saya. Dia bilang, mau lu kagak lihat? Mak, saya mau tanya, Mak lihat nggak driver taksi online saya yang tadi? Udah jalan, udah dibayar sama Apoy. Lu siang sama Apoy, nyari duit lagi susah, Wi. Kalau emak kasihan sama anak Apoy, kenapa bukan emak saja yang bayarin taksi online-nya? Gua rajin amat, lalu yang naikin gua yang bayar. Ini laguan. Ini cerikis. Dok, bener gitu. Gini loh, Dok. Tadi itu Bule pergi ke kamar buat nyiapin duitnya. Nih duitnya udah ada. Bule susulin itu driver taksinya. Ah, kok malah wes ndak ada, Dok. Nggak apa-apa, Bule. Tadi udah dibayar sama Mas Apoy kok. Tapi kalau emang Bule yang mau bayar nggak apa-apa. Nanti yang disampaikan ke Mas Apoy, Bule. Aduh, ya ampun, Dok. Terima kasih sama Nak Apoy ya. Ini ngapain pada di sini? Bule udah bilang jangan suka berantem sama tetangga. Ayo masuk, ayo masuk, masuk, masuk. Wiwi, masuk. Kalau ngomong berantem sama tetangga, lu yang rese. Wih, kelakuan. Wes. Wes. Maaf Bang Ovi. Astagfirullahaladzim. Apaan sih? Alah, Ana minta maaf lagi. To the point aja ya. Tadi ada customer yang bertanya sama Ana. Dia mau pesan tas rotan yang kayak gini nih. Iya. Tapi harus yang persis kayak gini. Oh iya, harusnya sih bisa nih. Ntar gua tanyain deh. Come on lah, come on Bang Ovi. Antum itu kan ahlinya. Pasti bisa lah. Bang Ovi, besok itu rencananya pembelinya mau ambil tasnya. Besok? Iya. Ah, muka gile. Come on lah, come on.